andiamo ai scogli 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 arriva un altro buono ma mamma mia mamma mia manca uno manca uno non deve farlo non deve farlo gente là proprio sotto di noi vanno i cecchini 23 blu 23 bianco 22 blu voglio quello è morto c'è un altro attenti ok ci sto a terra attenti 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 sono eliminato io ho preso un po' di acqua ho preso un po' di acqua vado bene vado bene vado bene vado bene vado aia hai uno da me c'è un'acqua qua qua dentro vado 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 aiuto una mano a me carmine carmine aspetta c'è un po' di acqua aia hai hai c'è un po' di c'è un po' di mi passate le lebure per favore ti marco jump da noi ok c'è sempre sopra ok E come l'ho preso E come l'ho preso